Uyibona njani igame ezweni namhlanje? Hayi, iyahlekisa mfethu into eyenzeka ezweni. Hayi, kumnandi ezweni kabe yakho. Sokushunqa ama-braai stand. Kuzoguga ama-braai stand, kuphela inyama, kuphela amalahle. Hawu, suka Kuphela madoda. umetshiso, Akulala kukhathala amagala. Ye baba, ngishilo ngathi namhlanje usuku olukhulu, sizovala inyanga yothando. Inyanga yothando, Ezayivala saba Valentine, saba Titus, saba Stellenbosch, saba Zamaleka. You understand? Ngishilo ngathi namhlanje sikhathele beef, sikhathele pork, sikhathele wo sheep, watoto lamb. Nama-wings nanani. Sidila nje ngechicken. Ngishilo nkabi yami ngathi sibrayi iqhude. Sibrayi isikhukhukazi. Sibrayi itshwele. Phelile inyama, sesibrayi iqanda. Sesithosa iqanda ezweni. Kumnandi ezweni baba. Kumnandi ezweni, ziyamporoma zikula speak. Thank you, ngiyabonga bhuti wami. Siba papa wawini. Danko. Thank you bhuti.